nos collega Alton Malone sigue a su arribe asunto de stuur na mandrechi a weta ample mas riba con fácil etapa bo llega na un ye auto nang aki kustur na mandrechi. Den tres clic u por bestel bo meso auto. Eta sina fácil. La mi mostraba. Mayoría di gente ta usa tradecarview.com aki na Aruba. Mi no ta haciendo ningún tipo de propaganda para el website aquí, pero esta es el website más usado aquí en Aruba y es un más popular. Pero si subir a tradecarview.com, vamos a buscar, busca un Toyota Altesa, un auto muy famoso aquí en Aruba. Aquí en Aruba nos puede ver el website su interface está donado, pedido por qué país vamos a buscar. Vamos a seleccionar Aruba, Aruba está como el 7 de lista, vamos a ir de viaje. Nearest port, Oranje Stad, el port más cerca. Y el nombre de Baywaka. Tiene diferentes precios. Voy a poder seleccionar con algo lo que hay en el precio. Es un precio más abajo. Aquí voy a poder mirar con nanta categorizar el diferente auto en pavo. Por el precio más abajo, tengo el precio que el budget te permite. Si el budget te permite de comprar un auto de $2,500. Mas também mira tudo o que o auto aqui tem dentro, com quantos quilômetros tem corri, com seus specs se está standard, automatic, tudo isso aí. Um auto Toyota Altesa para ano 2002, ele tem 123,000 quilômetros corri. Auto gasolina, automatic, auto station wagon, com o motor te mostra. O por wa con etaira nan condición di etaira nan itame bu por mira si tabingus taira di spare si of no con e entertainment system radio airco etc ta ding e auto e a base di esa ki ora bu bai bu ta khawon di yena ding e box ku bu ken negotiate bu ken negociato kante e price bu ta manda esa ki pa esun kuting e auto ponim na benta. E dentro de um par de dias, vou por aí um quote mais amplo, visando o quanto auto lo costava de riba barco. Pero a trove e pergunta: é auto na aqui? Não está apto para nossa carretera? Não está fit de nosso sistema de tráfego? E o taco é auto aqui, tem todo o requisito que está agora aprovado para nosso cor local que está na Aruba. E tem seu brake, tem seu steer, seat belt. E tem de turcos, luz, vitro, porta nada na passe auto. Porta auto tem problema, tudo isso aí tem uma opção. Pero, maneira que nós provamos aqui, é auto do cor perfeito. Pero, essa aqui está feita no sistema de tráfego aqui na Aruba. Direito, tarubes? Para notícia, boa noite. Amit Elton Malone.